Da ni'n gobeithio bod y we yn mynd i weithio. O'r wrthos yma, os oes yna broblem, mi fydd y gwasanaeth wedi cael ei recordio a fydd o'n dod fyny ar y we yn bellach ymlaen yn y dydd. Croeso arbennig nôl i Sara. Gobeithio bod yr amser yng ngeuaf yr ariannau wedi bod yn oce a ti'n dod nôl ar gyfer yn geuaf ni. Wedyn, ia. Chydig gyhoeddiadau, dim byd mawr anarferol wrthos yma. Mae cyfargweddi nos Fercher. Da ni'n meddwl, mae'n siŵr braidd byddwn ni'n dechrau ar y cyfargweddi hybrid, nid wrthos yma, ond yr wythnos nesaf. Os oes yna ryw newid, fe gewch chi wybod hynny. Ond cyfargweddi wythnos yma fel arfer, cyfarfod heno am 5 ar Zoom fel arfer, a wedyn Sul nesaf Oedfa fel arfer. Cofiwch hefyd, mi fydda i nos Fercher yn y Bala. Mae'n cynnal swper diolchgarwch a wedi gofyn i fi fynd yno i roi neges. Mae hwnna ymryn y groes a maen nhw'n cael rhai o bobl y dre i fewn, felly gweddiwch bydd hwnnw yn fendith. Cyffro Seler wedi cyfarfod wrthnos dwytha yma a oedd yna 5 newydd wedi dod yno, felly mae hynny yn arwydd da. Felly mae yna ddiolch i rhai sydd wedi bod yn gweddio ac yn paratoi ar gyfer hynny. Felly gweddiwch bod y gwaith yna hefyd yn dwyn ffrwyth. Dwi'n credu mae dyna'r cyfan sydd angen sôn amdano fo y bore yma. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Wrth droi atat ti y bore yma, da ni mor ddiolchgar i ti am dy holl fendithion. Yn diolch am yr haul yn gwenu arno ni y bore yma a'r awyr las i ni fedru i fwynhau. Yn diolch o Dduw Tad am yr amrywiaeth lliwiau da ni'n gweld ar y coed wrth i'r dail newid i lliwiau. Yn diolch o Dad am weld yn gilydd a'r llawenydd o gael cyfarfod a'n gilydd yma y bore yma. Ond yn fwy na dim o Dduw Tad, da ni'n diolch yn bod ni'n cael dod ger dyfron di yn harglwydd a'n gwaredwr trwy Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti o Dduw Tad, dy fod ti yn gallu y bore yma cyfarfod â ni trwy'r ysbryd glân. Dy fod ti'n gallu gweithio yn ein calonau ni, a dy fod ti'n gallu'n helpu ni i daddoli di mewn ffordd mwy teilwng. Dy fod ti'n gallu'n helpu ni i ryfeddu o'r newydd at dy gariad ac at dy ras. A dy fod ti'n gallu'n helpu ni o Dad i feddwl sut mae byw mewn byd fel yn byd ni. Felly, da ni'n gofyn o Dad am gymorth y bore yma. Gad i'r ysbryd glân fod ar waith. Gad i ni fedru rhoi heibio yn beichio am ychydig, a gad i ni brofi dy drygaredd ar waith yn ein calonau ni. A da ni'n gweithio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, o'n i'n meddwl bydden ni'n gallu cyd ddarllen salm y bore yma ar ddechrau yn hoedfa ni. Y salm gyntaf. Yn ôl fel mae Steffan wedi bod yn gwneud yn ystod yr wythnosau dwytha pan mae o wedi bod yn arwain. Gadwch i ni godi ar yn traed i ddarllen y salm yma efo yn gilydd. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriad, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo, beth bynnag a wna fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus,
ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduried yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Myfyrio yng nghyfraith yr arglwydd. Myfyrio yn y gair, myfyrio yn y Beibl. Rhai rhannau o'r Beibl yn glir iawn. Rhai rhannau o'r Beibl, da ni'n gorfod gweithio'n fwy caled falle i feddwl be mae Duw'n dweud wrthon ni. Ond da ni'n gweddio bore yma, bydd Duw yn deud rhywbeth wrthon ni trwy i air. Beth am yn ei ganu am arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. Iesu yw'r i o'r, y gri sy'n adsain drwy y cread. Disglair ei rym, tragwyddol air, ein craig. Gwir fab ein Duw, sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant. A mae o bore yma yn ein gwahodd ni i brofi'r bara byw. A'r pennill olaf yna yn bennill sydd yn yr atgoffa ni. Mae cyfan da ni weld yn y byd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Mae'n mynd i ddod yn ôl rhyw ddydd. A bydd o'n gosod pob dim yn iawn. Mae yna lef o ofid, ond mae yna floedd o orfoledd hefyd. I rai sydd wedi credu yn yr arglwydd, sydd wedi profi drygaredd, mae yna floedd o orfoledd. Mae'r gwaredwr ni'n dod nôl. I rai sydd wedi gwrthod, wedi dilyn i ffordd eu hunain, wedi gwrthod Duw, llef o ofid. Pam? Achos maen nhw'n gwybod dyn nhw'n gallu dianc ddim mwy. Mae'r barnwr yn dod. Ond mae gras Duw yn rhoi'r cynnig i unrhyw un heddiw. I edifarhau a derbyn maddeuant Duw.
pan ddaw Crist yn ôl fydd hi'n ddydd o goniant a hyfrydwch i bob un sy'n gwneud hynny. Reit, blant, dych chi am dod ymlaen am funud bach. Chi'n gorau penderfynu, sy'n ydych chi'n eistedd yn y sydd ffrant neu yn y rhes gefn? Dibynnu faint o le sydd i. A ddigon o le i bawb yn y rhes ffrant. Reit, oce. Reit, gret eich gweld chi unwaith eto. Rwan, yn ystod y tymor yma, da ni wedi bod yn trio yn y pregethau mynd â chi trwy y Beibl, trwy'r Hen Testament. Da chi'n cofio rhai o'r pethau da chi wedi cael clywed amdanyn nhw yn ystod y 2 fis diwetha. Ble ddaru ni ddechrau? Ble mae'r Beibl yn dechrau? Na, dim Iesu ar y groes. Dim dyna lle mae'r Beibl yn dechrau. Yn Gardd-Eden? Wel, cyn Gardd-Eden hyd yn oed yn y creu. O Duw yn creu, dyna oedd y bregeth gyntaf yn y gyfres yma. O Duw yn creu popeth yn creu ni. Wedyn ddar ni glywed am Gardd-Eden, Addag, Efa, a nhw yn troi oddi wrth Duw. Ond a ddewid bod Duw rhyw bryd yn mynd i anfon rhywun had o wraig oedd yn mynd i sortio pethau allan. Wedyn, ydych chi'n cofio hanes Noa. Hanes anodd yn de. Lle oedd y byd wedi mynd mor ddrwg, oedd Duw'n dweud stop. Stop ar bob dim, ond oedd o'n cadw Noa a'i deulu. A wedyn Duw yn galw Abraham. Ie. Do, nath Noa greu'r arch. Da iawn ti, a'r anifeiliaid i gyd mynd fewn i'r arch, ynde? Wedyn Abraham yn dod, a Duw'n dweud, reit, mae yna deulu, a mae'r teulu yma'n mynd i ddod yn bobl i mi. A fydd pawb yn cael ei bendithio oherwydd y teulu yma. A wedyn mae'r teulu yn dod yn genedl fawr, 18 yn yr Aifft, a Moses yn dod wedyn. Dyna oedd yr un dwytha, Moses yn arwain bobl allan o'r Aifft, yn achub y bobl, Duw'n achub y bobl, a oedden nhw'n cael deddf ac oedden nhw'n cael yr aberthau a phob dim ar e. Rwan, da ni'n mynd i symud ymlaen heddiw at lyfr arall yn y Beibl. A di o ddim yn llyfr hawdd iawn, llyfr y Barnwyr. Oedd y bobl wedi dod allan o'r Aifft a oedden nhw wedi bod yn mynd trwy'r anialwch ac oedden nhw wedi cyrraedd gwlad yr Addewid. Cyrraedd gwlad Canan. Y broblem yng Ngwlad Canan oedd bod yna bobl eraill yn byw yna. A rhywsut oedd rhaid i gyrru nhw allan a pobl Dduw yn cael bod yng Ngwlad Canan. Oedd y bobl eraill wedi bod mor ddrwg. Oedd Duw yn ei gyrru nhw allan a pobl Dduw yn cael bod yna. Ond, chymod, oedd pobl Dduw, oedden nhw'n gwneud mes o bethau trwy'r amser. Yn lle dal i gredu yn Duw, oedden nhw yn troeddi wrtho fo. A felly Duw'n gorfod anfon rhywun i'w helpu nhw, rhywun i'w achub nhw, achos bob tro oedden nhw'n troeddi wrth Duw, oedden nhw'n cael un mewn trwbl. So oedd rhaid anfon rhywun i'w achub nhw. A dyna di llyfr y Barnwyr, mae'n sôn am lot o rhain llyfr y Barnwyr. Oedden ni'n clywed am rai ohonyn nhw heddiw yn y bregeth. Ond dwi eisiau sôn yn arbennig am un wrthoch chi. Ei enw fo oedd Gideon. Un arall ych chi'n gwybod amdano fo, dwi'n siŵr, ydy Samson, oedd o'n un o'r Barnwyr yma. Gideon, oedd o'n un o'r rhai oedd yn helpu'r bobl yma. Ac un diwrnod, be oedd i digwydd oedd bod na fyddin fawr wedi dod i ymladd yn erbyn Israel, fyddin Midian. Ac oedd na filoedd a miloedd o bobl yn y fyddin yma yn dod i ymladd yn erbyn Israel. So be oedd Israel yn mynd i wneud? Wel, dyma Gideon yn galw ar bob un oedd yn gallu ymladd i ddod ato fo. Ac oedd na filoedd o reifannau. 32 o filoedd o rai wedi dod i fod yn rhan o fyddin Gideon. Mae Duw'n dweud, hei, hold on, Gideon. Yn ormod o bobl fama, da ni'n angen gymaint o hyn. A mae Duw'n dweud wrth Gideon,
dweud wrth bawb sy'n ofni i fynd adres. Mae Gideon yn deud wrth rhaid, os rai o'n chi rwan yn ofni mynd i ryfela. Di rhyfel ddim yn gret yna di, mae rhyfel yn beryglus, mae lot o bobl yn cael ei lladd mewn rhyfel yn does. Ie? Yeah? Oedd, ie, na fo. Wel, mae hynny'n digwydd. Mae yna ryfeloedd yn y byd, mae pobl yn gorfod mynd i gwffio. Mae Gideon ydy, os ydych chi'n ofni, ewch adre. So, 32 o filoedd, mae 22 o filoedd yn mynd adre, dim ond 10,000 oedd ar ôl. A Gideon yn dechrau poeni. A'r fyddin mae sy'n yn erbyn ni, maen nhw'n fyddin fawr. A dim ond 10,000 o bobl sy'n gynnar rwan. A dyma Dyw'n deud, na, gormod o bobl o hyd. Does nhw lawr yr afon. A dyma nhw'n mynd lawr yr afon. A dyma nhw'n deithio nhw am yfed dŵr. A oedd yn gwylio nhw yn yfed dŵr. Oedd rhai pobl, be oedden nhw'n neud, oedden nhw'n plygu ac oedden nhw'n cymryd dŵr ni dwylo a gyfed fel yma, wrth yr afon. Na rai pobl eraill, oedd yn mynd lawr fel yma, a fel ci, a Dyw'n deud wrth Gideon, tro'r rhai oedd yn mynd lawr fel ci ar un ochr. Ac oedd yna 300 ohonyn nhw. Mae hynny'n golygu bod yna 9,700 o'r lleill. A dyma Dyw'n deud, dweud wrth y 9,700 am fynd adre. A dim ond 300 oedd ganddo fo. A'r fyddin arall efo miloedd. Mae hwnna fel sa'ch chi'n trio chwarae gem bêl-droed, a mae yna 100 o bobl ar un tîm, a dim ond 3 ar eich tîm chi. Dyna ddim yn swnio'n gret yna di. A dyma Dyw'n deud, dwi'n eisiau chi feddwl bod chi yn ddigon cry i wneud pethau chyna. Dwi'n eisiau i weld, mae fi sydd yn achub. A dyma Dyw'n deud wrth Gideon, reit, dwi eisiau ti roi bob un, dwi eisiau ti roi fel lamp, a maen nhw cadw'r lamp mewn rhyw botyn, fel bod neb yn gweld y lamp. A dwi eisiau ti roi corn, rhyw fath o fel corn dafad, a nhw'n gallu chwythio gwneud sŵn efo, corn i bob un, a wedyn, da chi'n mynd efo'ch cleddyfe, a mynd rownd byddin y gelyn, yn y nos. Ac ar un arwydd, dyma nhw i gyd yn smasio'r potyn yma, fel bod y golen yn ymddangos yn y lamp. Dyma nhw i gyd yn chwythu ar y corn, a dyma nhw'n gweiddi allan, cleddyf Dyw a Gideon. Ac oedd y fyddin arall, mae'n cymaint o banic, cymaint o ofn, oedd nhw'n gwybod wneud, ydyn nhw'n dechrau mynd yn y ganol nos, oedd nhw'n lladd i gilydd a phopeth. A dyma'r fyddin yn cael ei concro, gan dim ond 300. A Dyw'n deud wrthyn nhw, dio ddim bod chi'n gryf, ond dwi'n gryf. Dyna Dyw eisiau iddyn nhw ddysgu. A dyna be gallwn ni gofio wastad. Gobeithio fydd neb ohono ni'n cael yn galw i ymladd mewn rhyfel. Weithiau mae hynny'n digwydd, ond gobeithio ddim. Ond yr un peth da ni eisiau cofio ydy, os da ni'n teimlo'n wan, mae Dyw yn gryf. A dyna un o'r pethau da ni'n dysgu o lyfr y Barnwyr. OK, so, diolch ti. Diolch i chi gyd am wrando. Reit, diolch i fynd nôl i eistedd. Rwan, oedden ni yn, ar y dechrau yn sôn am y salm gyntaf, Gwyneb Yd, sawl sy'n myfyrio yng nghyfraith yr arglwydd. Fe ddydodd Iesu bod y Beibl yma i gyd yn pwyntio at y fo. Deud wrth y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion, ydych chi'n chwilio yn yr ysgrythyr, ydych chi'n gobeithio cael bywyd am yr ysgrythyr, mae'r Hen Testament yma yn pwyntio ata i, yn tystiolaethu amdana i. Ond i ddim wastad yn hawdd gweld yr arglwydd Iesu yn rhai y rhannau o'r Hen Testament.
Ac felly be dwi isio ydi bod ni'n canu dwy gan neu dwy emyn fach yn gofyn ar ein gael help heddiw i gael gweld rhywbeth am yr arglwydd Iesu wrth i ni droi at un o'r darnau anodd ym Morysgrythyr. Yn gyntaf, nawn ni ganu just peth syml iawn, agor ein llygaid i weled yr Iesu, i mestyn a'i gyffwrdd a dweud i ni garu, agor ein clistiau, a disg i ni wrando, agor ein calon i nabod yr Iesu. Ac wedi hynny, nawn ni droi at un arall. Dewch i'w weld, frenin cariad, dewch i'w weld. Gwelwch goron ddraen a gwisg o borffor drud. Dyma ni Dduw unwaith eto yn gweithredu mewn gwendid yn wrth i Grist gael ei groesoelio. Ond Duw yn achub trwy hynny.
Gadwch chi newyddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n ceisio troi yn golwg yr rwan yn wir at yr arglwydd Iesu Grist. Yr oen gas ei ladd. Da ni'r rad yn cofio unwaith eto, mae'r ffordd ar wyt ti wedi yn cyrraedd ni ydy nid trwy anfon byddin gref, nid trwy rym milwrol, ond trwy i dy fab di y gair tregwyddol ddod yn gnawd, a phlygu'n isel gan wisgo coron ddraen, gwisgo yn cywilydd ni, gwisgo yn pechod ni, gwisgo yn bai ni, a dioddef yn lle ni. Ac wrth ni y ddod felly, da ni'n dod o ddewn tad trwy yn harglwydd Iesu Grist at ti. O'r ydyn ni'n gwybod nad oes dim arall yn ddigon i ddelio gyda y beier ydyn ni wedi bod yn euog ohonyn nhw yn ystod yn bywyd ni. Y beier ydyn ni wedi bod yn euog ohonyn nhw yn yr wythnos ddiwethaf. A'r beier fyddwn ni'n euog ohonyn nhw yng ngweddill yn hoes faint bynnag fydd hynny. Da ni o dad felly yn cuddio y bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gwneud yn lloches yn ddefod, da ni'n gwneud yn cartref yn yr arglwydd a'i glwyfe. A da ni mor ddiolchgar o ddewn tad am yr efengil yma sydd yn cynnig maddeuant i ni o bawb. Ni sydd wedi chael mor hawdd i'r anghofio di, mor hawdd i grwydro oddi wrth dy lwybre di. Da ni am ddiolch i ti felly bore yma o dad. Da ni am addoli. Be arall fedrwn ni wneud ger dyfron di, ond addoli. Rhoi y gogoniant i ti a diolch i ti am y gras rhyfeddol yma, drefnodd ffordd i'n hachub ni a rhoi i ni y fywyd. A da ni'n diolch o ddewn tad am y ffordd da ni wedi cael clywed am yr efengil yma y newyddion da yma. Bod ti wedi rhoi pobl sydd wedi bod yn barod i'n dysgu ni, rhieni oedd yn dysgu hanesion i ni o'r Beibl. Pregethwyr sydd wedi ceisio eglur o'r gair, cyfeillion sydd wedi tystio i ni o ddewn tad. Ac yn arbennig o ddewn tad, o ti wedi rhoi gair i ni. Ti wedi rhoi y Beibl i ni. A ffordd i ni trwy hwn i ddod i ddeall mwy am dy sancteiddrwydd di, am dy ogoniad di, am dy ddoethineb di, am dy allu di, ac am dy gariad ac am dy ras di. Oherwydd trigarog a graslon yw yr arglwydd. Hwyr o frydig i lyd a mawr o drigarogrwydd. A da ni'n llochesu yn y gwirionedd mawr yna y bore yma. Ac felly trwy hyn o ddewn tad, da ni'n gofyn am dy gymorth. Am gymorth yr ysbryd heddiw i ni ddeall mwy ac i ni weld o ddewn tad sut y mae'r cyfan da ni'n ddarllen yn y gair yn pwyntio at ti. Da ni'n gofyn o ddewn tad y bydd yn calonau ni yn barod i roi heibio pob rhagfarn. Y byddwn ni o dad yn barod i wrando ac i glywed ac yn gweddio'n arbennig y bydd y geiriau rydw i wedi paratoi o fy ngwendid a fy niffig doethineb i o ddewn tad, ac efallai geiriau y ddaw ar y pryd yn ystod y bregaeth o dad. Bydd hwn i gyd yn siarad ac yn helpu ni o dad, i ddeall dy fod ti yn y Dduw sydd yn amyneddgar, yn disgwyl i bobl droi. Yn Dduw sydd wedi rhoi i ni y fath waredwr ar arglwydd Iesu Grist. Felly, da ni'n cyflwyno'n hyn i ti bore yma. Os yna faich arbennig ar yn calonau ni, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti. Da ni'n cofio bod na aelod yr eglwys hon o ddewn tad sydd yn wynebu afiechyd, a da ni'n cyflwyno nhw i gyd yn dyner i dy ddwylo di.
Da ni o dad yn wynebu pob math o wahanol bethau, a mae'n byd ni yn wynebu pob math o anawsterau. A da ni felly'n cyflwyno'r byd i ti. Ond yn ystod yr hanner awr nesaf o dad, da ni'n gofyn hefyd y bydde di mewn modd arbennig yn siarad efo ni. Fel y byddwn ni o dad yn llawenhau yn dy ddoethineb ac yn dy drigaredd di. Felly clyw yn gweddi o dad. Derbyn yn diolch am bob daioni a madde'n beiau trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, cyn troi at y gair, dwi am ein ei ganu un emyn. Cyfeithiad o emyn enwog William Cowper. God moves in a mysterious way. Mae Duw weithiau mewn ffordd da ni ddim yn deall yn gweithio. Mae Duw bob amser yn gweithio. Bob amser yn gweithio, ond da ni'n mynd deall sut mae o'n gweithio bob amser. Trwy ddirgel ffyrdd mae'r uchelior yn dwyn ei waith i ben. Ei lwybrau ef sydd yn y môr, mae'r choga wynt yn nen. Ynghyd mewn dwfn fwn gloddi a pyr, doethineb wir ddiwall. Tysori mae fwriadau clir, cyflawn i'r hwyn ddi ball. Wel, da ni wedi bod yn, fel do'n i'n deud wrth y plant, da ni wedi bod yn ceisio mynd ar daith trwy yr Hen Testament yn ystod tymor yma. O'r creu, cwymp lle oedd Adda ac Efa yn camu allan o ewyllys Duw. A crac yn dod i'r cread a gofid yn dod o ganlyniad i hynny. I ddrygioni'n amlhau, yn amlhau trwy'r byd gymaint nes bod Duw yn dweud stop. Hai peidio gadael i'r drygioni a gario ymlaen a'r diliw yn dod, barn Duw yn dod ar ddynoliaeth, ond had y wraig, yr addewid yna cael ei chadw'n fyw efo Noa a'i deulu. Wedyn Abram yn cael ei alw, a Duw yn creu cenedl
Abraham, yna Isaac, yna Jacob, a 12 mab Jacob, Joseph a'i ddrodyr yn mynd i'r Aifft a fanno'n tyfu yn genedl. Ond yn genedl dan ormes. A Duw wedyn yn achub, yn defnyddio Moses i arwain y genedl allan trwy'r anialwch, rhoi deddf i'r bobl. Dangos i sancteiddrwydd a bod eisiau iddyn nhw fod yn sanctaidd. Rhoi trefn yr aberthau fel bod nhw'n gallu profi maddeuant Duw ar ôl torri i gyfraith o. A wedyn maen nhw'n dod i wlad ar Addewid a Joshua ni harwain nhw mewn. Joshua ni harwain nhw mewn i wlad yr Addewid ar ôl bod yn yr anialwch am 20 mlynedd. A cyfnod newydd yn dechrau. Cyfnod newydd. Cyfnod digon anodd oherwydd doedd mynd i wlad ar Addewid ddim fel symud i mewn i dŷ newydd yn agwedd. Pan ddaru ni symud i'r tir oedden ni, lle da ni'n byw rwan, wel, oedd y bobl oedd yn byw yn o'r blaen, oedd nhw wedi mynd. Ac oedden ni'n gallu jyst mynd fewn, rhoi'n dodrefn yn hyn y mewn ac yn y blaen. Oedd na genhedloedd yng ngwlad yr Addewid. A oedd rhaid i gyrru nhw allan. A dan Joshua, fe yrwyd y rhan fwyaf allan ond dim i gyd. Oedd na ardaloedd lle oedd y Cananeaid yn dal heb i llwyr yrru. A dyma ni'n dod at gyfnod y Barnwyr, achos ar ôl Joshua, doedd na neb amlwg, neb yn frenin, neb yn amlwg yn arwain y bobl. A da ni'n dod at gyfnod y Barnwyr. A dyma dwi eisiau ceisio delio efo rwan. Llyfr y Barnwyr. A cwpl o bethau dwi eisiau dweud cyn i ni droi at y llyfr i hunan. Y beth cyntaf ydy, mae dyma un o rannau anodd y Beibl. O'n i'n siarad wrth dwytha yn y gynadledd gweinidogion efo rhai eraill, ac o'n i'n sôn bod ni'n pregethu ar lyfr y Barnwyr. A dyma Derek Adams yn dweud, o un o'n hoff lyfrau fi gael pregethu ohono fa, meddwl fo. Rhaid mi gyfaddau, dwi ddim o'r un farn. Dwi ddim yn hoffi y llyfr yma. Ac eto mae'n rhan o air Duw. Fe welodd yr Ysbryd Glân yn dda i gynnwys y llyfr yma yn y gair. Ac felly mae yna bethau mae Duw eisiau dysgu ni trwy y llyfr anodd yma. Felly, da ni'n dod yn gofyn i Dduw siarad efo ni yma. Yn ail, yn bod ni'n deud yn aml bod bywyd y Cristion yn fywyd o frwydr, da ni mewn brwydr yn dydyn ni. Da ni ddim yn brwydro yn yr un ffordd ag oedd y rhain yn llyfr y Barnwyr. Mae llyfr y Barnwyr yn llawn o ryfela, pobl yn cael eu lladd ac yn y blaen. A nid felly da ni. Fe ddydodd Iesu'n glir, mae brwydr ysbrydol ydy i ni. Da chi'n cofio fo yn sefyll ger bron Peilat. Nid yw fy nheyrnas i o'r byd hwn. Pe bai fy nheyrnas i o'r byd hwn, byddai fy ngwasanaethwyr i'n ymladd rhag i mi gael fy nyrosglwyddo i'r Iddewon. Nid y cleddyf, y gwn a'r bom ydy'n harfe ni. Mae gynddon ni arfe, ond arfe ysbrydol ydyn nhw. A da ni fod brwydro efo nhw. Nid brwydro fel rhain. Yn drydydd, mae llyfr y Barnwyr yn lyfr lle da ni'n gweld diriwiad ysbrydol yn y genedl. Mae'n llyfr sydd yn dangos pobl yn mynd ar ei lawr yn ysbrydol. O ddyddiau Joshua a conquest rhyfeddol Jericho wrth iddyn nhw ufuddhau i Dduw, mae pethau'n raddol fynd yn waith. Da ni'n darllen enghraifft yn ymhenod gyntaf llyfr y Barnwyr. Mae eisiau gyrru mwy o'r Cananeaid allan o'r wlad. Wedi marw Joshua, gofynodd yr Israeliaid i'r arglwydd, pwy ohonom ni sydd i fynd yn gyntaf yn erbyn y Cananeaid i ymladd â hwy? Atebodd yr arglwydd, Judas sydd i fynd. Rwy'n rhoi'r wlad yn ei law ef. A dyna sut mae'n dechrau. Mae'n ymosod ar y gelyn. Ond erbyn diwedd y llyfr yn yr ugeinfed bennod, aeth yr Israeliaid neu blaen i Fethel a gofyn i Dduw,
Pwy ohonom sydd ei arwain yn y frwydr yn erbyn y Benjaminiaid? Atebodd yr arglwydd, Judas sydd ei arwain. Erbyn diwedd y llyfr, nid ymosod ar y gelyn maen nhw, ond yn ymosod ar eu cenedlu hunan ar lwyth Benjamin. A mae yna bethau horrible yn digwydd yn y llyfr yma, yn arbennig erbyn y diwedd. A mae'r llyfr yn diweddu gyda'r frawddau dris yna, yr oedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. Nid gwneud beth oedd Duw eisiau iddyn nhw'n wneud, a gwneud beth oedd nhw'n feddwl oedd yn mynd i fod yn gret iddyn nhw. Mae ddisgrifio da iawn yn hoes ni, yn dydy. Ond hanes diriwiad sydd yn y llyfr yma. A pedwerydd peth am y llyfr yma ydy mae yna batrwm yn cael ei ail adrodd dro ar ôl tro ar ôl tro. Lle da ni'n cychwyn efo'r bobl yn dilyn Duw. Mae yna batrwm yn dod, maen nhw'n anghofio Duw. Maen nhw'n troi a ddoli Duwiau y Cananeaid. Wedyn, mae yna broblemau'n dod. Mae yna elynion yn dod ac yn ymosod arnyn nhw. Maen nhw'n galw allan ar y Dduw, a mae Duw yn ei drigaredd yn rhoi rhywun sy'n mynd i'w hachub nhw. Mae'r patrwm yma'n cael ei ailadrodd, achos ar ôl i'r un sydd yn dod a'i hachub nhw fod yn arwain ac yn barnu am nifer o flynyddoedd mae'n marw, ac unwaith eto maen nhw'n anghofio Duw, maen nhw'n troi at yr elunod. Problemau'n dod a maen nhw'n galw allan. Sawl tro mae hyn yn digwydd. Ac yn ei ras, mae Duw yn achub dro ar ôl tro. Felly, gadwch i ni feddwl am rai gwersi gallwn ni ddysgu. Mae yna lawer mwy, does gynna i ddim ond cyfle i gyffwrdd mewn gwirionedd, mewn un breges wrth i ni geisio delio efo'r holl lyfr. A'r peth cyntaf ydy, mae mor hawdd anghofio Duw. Mae'n rhyfeddol o hawdd anghofio Duw. Mi oedd pobl Israel wedi gweld pethau mawr yn eu hanes yn doedden nhw. Meddyliwch dianc o wlad yr Aifft efo'r holl arwyddion yma yn erbyn Pharo. Croesi'r môr coch, y mellt a'r taranau ar fynydd Sinai a Duw'n cyfarfod efo Moses. Y golof, niwl a thân, mana, cymaint o bethau. Dyma nhw'n croesi'r Iorddonin a'r dir sych, a Jericho yn cael ei choncro mewn ffordd mor ryfeddol, wrth iddyn nhw jyst gerdded o gwmpas a canu'r utgyrn ar y diwrnod olaf a'r muriau yn disgyn. Ond wedyn, yr holl bethau mawr yma, oedden nhw'n anghofio. Oedden nhw'n troi cefn ar Dduw. Oedd Duw wedi dweud, gyrwch yr holl Cananeaid allan, ond ddaren nhw ddim. Oedd yna rhain dal ar ôl. Ac oedd Duw wedi rhybuddio'r bobl y byddai'r Cananeaid yma'n broblem iddyn nhw. Yn deud ar ddiwedd llyfr Joshua, os gwrthgiliwch a glynu wrth weddill cenhedloedd hyn a dawyd yn eich misg, a phriodi a chymysgu a hwy, gallwch fod yn gwbl sicr na fydd yr arglwydd eich Dyw'n parhau ar yr cenhedloedd yn allan o'ch blaen. Yn hytrach byddant yn fagl ac yn dramgwydd i chi, yn chwip ar eich cefnau ac yn ddraen yn eich llygaid. Da ni'n gweld hyn. Da ni'n gweld hyn yn digwydd yn y llyfr yma. Er enghraifft, wedi bod yn sôn am Gideon. Tro cyntaf nath Duw ddod at Gideon, dyma fo'n deud wrtho fo, cymer eich o eiddod y dad yr ail eich yr un seithmlwydd, a thyn i lawr yr allor i bal sydd gan dy dad, a thorri lawr y pren a sera sydd yn ei hymyl. Oedd tad Gideon efo allor i bal. A yr allor wedi
wedi adeiladu yn ymyl rhyw goeden, oedd nhw'n cymryd rhyw goeden sanctell lle, oedd nhw'n gallu mynd ac addoli y gau ddiwy yma. A pan ath Joshua, pan ath Gideon a torri a chwalu'r allor, mi ath o'n yn os, rhag ofn bod pobl eraill yn ei weld o felly. Mi ath o'n yn os. Pan glywodd y bobl beth wedi dweud, da nhw'n dweud, da ni mewn trwbl rwan, mae'r gylynion yn mynd i ddod achos bod ni wedi torri allan o lawr, ac oedden nhw eisiau lladd Gideon. Pan oedd oedd i gwneud beth oedd Dduw eisiau gwneud. Oedden nhw wedi anghofio, mae Duw oedd Duw. Da ni'n nghanol byd lle mae cymaint o gau ddiwion cwmpas ni'n does. Arian, enwogrwydd, llwyddiant a phob math o bethau eraill. Mae mor hawdd goddef y pethau ma'n yn bywydau. Gadael iddyn nhw fod yna. A da ni'n anghofio Duw. A wrth gwrs, wrth anghofio Duw, da ni hefyd yn anghofio ffyrdd Duw. Meddyliwch am Samson. Samson oedd yn un o'r Barnwyr yma. Samson oedd yn un achubodd Israel oddi wrth y Philistiaid ac yn y blaen. Ond, be mae Samson yn neud? Aeth Samson i Timna. Be dyn ni'n wybod amdano? Un o'r pethau dyn ni'n wybod am Samson oedd bod o yn Nazaread. Wan oedd Nazareaid wedi cael ei gosod o'r neilltu i Dduw. Un o'r pethau amlwg amdanyn nhw oedd bod nhw ddim yn torri gwalltiau. Felly, oedd Samson di mynd i Timna. Ble oedd Timna? Timna oedd lle oedd y Philistiaid yn byw. Aeth Samson i Timna ac yno sylwodd ar un o ferched y Philistiaid. Sylwch ar gwpl o bethau fan yma. Oherwydd, os gwrthgiliwch, medde Duw, a glynu wrth weddill genhedloedd hyn a dawyd neu'ch misg, a phriodi a chymysgu a hwy, fod yn gwybod sicr na fydd yr arglwydd eich Duw'n parhau yr cenhedloedd allan o'ch blaen. Hynny di, o Duw wedi dweud, peidiwch priodi rhain, ond yn lle Samson yn mynd, ac oedd o dweud, dyma ni. A dyma ei dad a'i fam yn dweud wrtho fo, ond i'r osgwraig i ti ymhlith merched dy gymrodyr a tholl geraint, pam yr ei geisio gwraig o blith Philistiaid dienwydedig? Ond dywedodd Samson wrth ei dad, cymer honno i mi, oherwydd hi sydd wrth fy modd. Dyna mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn dweud. Yn llythrennol, be mae'r Hebraeg yn dweud ydy, hi sy'n iawn yn fy llygaid i. Roedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. Yr un gair sy'n cael ei ddefnyddio fanno. Roedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei lygaid ei hun. A mae'r llygad, y gair am lygad yn yr Hebraeg sy'n cael ei ddefnyddio fan yma, ydy yr un gair am ffynon. Spring, ffynon o ddŵr. O fan yma, mae'n bywyd ni yn llifo felly allan. Ac oedd Samson wedi gweld hon, ac fod Duw wedi dweud, nid rhain, oedd o wedi dweud, ie, hon sy'n iawn yn fy llygaid i. Chi'n cofio fel dydodd yr arglwydd Iesu Grist, y llygad yw canwyll y corff. Felly, os bydd y lygad yn syml neu'n hael yn iach, bydd y gorff yn llawn goleuni. Ond os bydd y lygad yn drychwantus, bydd y gorff yn llawn tywyllwch. Cos yw goleuni sydd yno yn dywyllwch, mor fawr yw tywyllwch. A Samson yn lle edrych ar Dduw, oedd o'n edrych ar hon. A pan ath Samson lawr, ath Samson i lawr gyda'i dad a'i fam ei Timna, a phan gyrhaeddodd wynllanoedd Timna.
Mae wedi mynd trwy'r wynllan. Peth arall am Nazaread, heblaw am bod o ddim fod torri wallt, oedd Nazaread ddim fod yfed gwyn na chyffwrdd hyd yn oed a ffrwyth y wynllan. Doedd o'n fynd o'n agos rhag ofn iddo fo gael I lygru mewn rhyw ffordd. Oedd o'n neilltu o'i hynna, ond dyma'r Nazaread yma yn anghofio ffyrdd Duw. Mae mor hawdd anghofio Duw, pan da ni'n anghofio Duw, da ni'n anghofio ffyrdd o. Mae'r Cristion fod yn tyfu. A weithiau da ni'n dweud, wel, oce, dwi ddim yn tyfu, ond o leia dwi'n aros yn yr unfan. Na, da chi ddim yn aros yn eich unfan os da chi ddim yn tyfu. Mae siarc yn gofrod nofio. Os yw'n aros yn ei unfan, mae o'n marw. A felly, os da ni ddim yn tyfu, yn symud ymlaen efo'r arglwydd, da ni'n mynd yn ôl. Mae mor hawdd anghofio Duw, a da chi'n gweld hyn yn glir yn llyfr y Barnwyr yma. Pan mae Duw'n achub, a nhw'n dweud, gret, a wedyn maen nhw'n anghofio. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Dyna be nath Israel yn pan nath Moses fyny'r mynydd. Ar ôl yr holl wyrthiad nhw wedi gweld Moses fyny'n y mynydd efo Duw, a maen nhw'n weld o'n hir a maen nhw'n troi at y lloair, I addoli lloair. Da ni ddim gwell na nhw, mewn gwirionedd yna, da ni'n cryfach na nhw. Ond, os ydy'n hawdd I ni anghofio Duw, yr ail beth da ni'n dysgu fan yma ydy na tydi Duw byth yn anghofio I bobl. Di Duw ddim yn anghofio ni. Pan da ni'n troi at lyfr fel y Barnwyr, da ni'n gweld pobl ar ei gwaethaf. A bydda ni'n syni dim se Duw yn deud, reit, dwi wedi cael digon, dwi'n rhoi cefn arnyn nhw. Wedi dyddiau Joshua, ymgartrefodd yr Israel ymysg y Cananeaid, Hethiaid, Amoriaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusiaid. A chymerasant ei merched hwy'n wragedd, a rhoi ei merched ei hunan I wmeibio hwy, ac addoli I diwiau. Gwnaeth yr Israeliad yr hyn o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd ac anghofio'r arglwydd ei Duw ac addoli'r diwiau Baal ac Asera. So mor hawdd I Dduw dweud, dwi wedi cael digon, mae droi cefn arnyn nhw. Ond, o Dyw'n gadael I bethau ddigwydd. Wrth I bobl droi oddi wrtho fo, mae'n gadael I bethau ddigwydd. Mae'n gadael I ni ffeindio'n hunain mewn trafferth yn aml iawn. Cyneuodd Llyd yr arglwydd yn erbyn Israel, a gwerthodd hwy, yn y drydydd benod, gwerthodd hwy law Cysian Rishathaim, brenin Aram Naharaim, a by'r Israeliad yn gwasanaethu Cysian Rishathaim am 8 mlynedd. So, maen nhw mewn trwbl. Yna gweiddodd yr Israeliad ar yr arglwydd, a chododd yr arglwydd a chibwr i'r Israeliad, sef Othniel fab Cenas, brawd Iau, Caleb ac fe gwaredodd. Dyna oedd Duw'n wneud. Pan byddai'r arglwydd yn codi barnwr iddynt, byddai ef gyda'r barnwr ac yn ei gwaredu o law I golynion, holl ddyddiau'r barnwr hwnnw. Oherwydd byddai'r arglwydd yn tosturio wrthynt, yn ei gryddfan, o achos ei gormeswyr a'i cystyddwyr. Mae'n tosturio. Dyna calon Duw. Nid calon Duw ydy condemnio. Mae Duw yn wrthwynebus I ddrwg, yndi, mae'n gwrthwynebu drwg, mae yn condemnio drwg, ond calon Duw ydy trigarhau. Tydi o ddim yn ymhoffi'n ymhyfrydu ym marwolaeth ar anewio, ond yn disgwyl bod ar anewiol yn troi ac yn edifarhau. Ac felly dyn cael rhestr o rai, un ar ôl y llall, ddaru Duw I codi. Mae'n codi ehid. Mae hanes o'n hanes reit rhyfedd a bod yn onest. Samgar, Deborah a Barak, Gideon, Abimelech, Tola, Jair, Jephthah a Samson.
A bob tro pan oedd pethau'n edrych yn ddrwg arnyn nhw, oedd y bobl ma'n troi at Dduw a bydde rhywun yn cael ei godi. Ddim bob amser yn yr un ffordd. Oedd yna rai fel Ehud, o'n i'n dweud bod ei hanes yn reit od, oedd Ehud yn llaw chwith. Oedd yn hytrach na i law ddeu, llaw chwith oedd i law gryfaf. A heddiw di hynny ddim y beth mor anghyffredin, ond y dyddiau hynny mi oedd hi'n reit anghyffredin. Ac oedd y brenin oedd yn gormesu nhw yn brenin tew iawn. A be nath Ehud oedd clymu gleddyf, oedd y cleddyf fel arfer fel fan yna. Fel bod rhywun yn gallu tynnu fe allan, ond oedd yn llaw chwith. So oedd clymu gleddyf fan yna i gyddio fo. Dwi'n mynd i weld y brenin, a dweud, dwi eisiau gair efo ti, dwi'n mynd i weld y brenin. A'r brenin yn meddwl bod yn mynd i gyfleidio fo, ond be nath oedd tynnu cleddyf allan, sticio'r cleddyf fewn i Ehud, oedd Ehud mor ddew, dyma'r cleddyf yn diflannu mewn iddo fo. Mae'n stori mwyaf rhyfedd, mwyaf od, a ddech chi'n meddwl pam bod ysbrydlan di roi'r stori yma fewn yn y gair. Ond eto, dyma rhywun oedd yn gormesu Israel. A ddech chi'n cael Ehud yn achub fel yna. Ddech chi'n cael Barak. Oedd angen gair o anogaeth Deborah, y broffwydes yn anfon gair ato fo'n dweud, come on, mae eisiau ti godi at y draed rwan, mae Duw mynd i roi'r gelynu yn dy ddwylod i. A fy'n tydau, wel, os ddoi di efo fi mynhau, a mae'r hanes rhyfedd am Sisera yn cael ei ladd, a'r gelyn yn cael ei concro fanno. Dath angel iddi wrth Gideon am fynd ati. A Dyw'n achub neu trwyfyddu'n fawr o'n criw bychan. Samson yn cael ei brofiadau o ysbryd Dyw'n i feddiannu fo ar adegau a fy'n tencodi ac yn ymosod ar y Philistiaid oedd yn gwneud drwg i'r bobl. Ac unwaith eto, mae rhaid i ni ddeud, nid i dillio nhw ydy'n dillio ni. Nid rhyfela gyda chleddef a gwn ydy yn brwydr ni. A gadwch i ni ofyn, wel, pam bod Duw mor amyneddgar efo'r Israel? Pam bod o mor drigarog efo nhw? Pam bod o yn parhau i gofio'r Israeliad? Wel, yn gyntaf, fel dwi wedi dweud, tosturi. Mae Dyw'n hoffi tosturio. Trigarog a graslon yw'r arglwydd. Chwyrfryd i gilydd a mawr o drigarogrwydd. Rhaid ni gofio, oedd y cenhedloedd yma oedd yn cael ei gyrru allan. Oedd nhw'n genhedloedd, oedd efo arferion ffiaidd. A roedd Duw'n ei gyrru nhw allan achos oedd nhw efo arferion ofnadwy. Mae Duw'n dosturiol wrth i bobl. Dyna un rheswm pam o Duw yn aml yn ei cofio nhw. Ond mae yna reswm arall hefyd yn does. I gynllun mawr o. Oedd wedi addo had y wraig yn ôl yng Ngardd-Eden. Oedd wedi addo i Abraham holl deuluodd y ddaear a fendithir yn o ti. Oedd o wedi addo bydde rhywbeth yn digwydd. Ac felly fel rhan o'i gynllun mawr, oedd o yn tosturio fel bod yr addewid yma'n mynd i ddod yn wir i'w ddydd, a bydde holl deuluodd y ddaear yn cael ei bendithio. Trwy had o wraig, trwy had Abraham, had Juda, had Dafydd. Bydde Crist yn dod. Ac felly dyna rheswm arall pam oedd o'n dosturio. Felly, pwynt cyntaf, mae'n hawdd anghofio Duw. Yr ail bwynt, tydi Duw ddim yn anghofio i bobl. A dyna chi gysur i chi a fi. Pan da ni'n byw mewn byd lle weithiau mae'n dywyll a mae'n anodd a da ni'n mynd all beth sydd yn digwydd. A mae bywyd ni'n gallu bod yn dywyll weithiau. A da ni'n mynd all beth sydd yn digwydd. Ond yn drydydd, fod Duw wedi rhoi
yr arweinwyr yma i Israel. A mae Duw yn ei drigaredd yn rhoi arweinwyr yr eglwys hefyd, ac wedi rhoi arweinwyr ar hyd y blynyddoedd. A rhai ohonyn nhw'n amlwg iawn wedi bod yn fendith fawr, yn gymorth mawr yr eglwys. Eto, da ni'n edrych am waredwr gwell, a mae gynddo ni waredwr gwell. Dyma'r peth falle sydd eisiau ni gofio. Pan da ni'n edrych ar rhai yn meddwl arni, math yma o bobl da ni'n gorfod edrych atyn nhw? Na. Mae gynddo ni waredwr gwell. Chi'n gwybod, i Dduw anfon un ar ôl y llall i wared Israel, eto oedd y bobl yn mynd yn waith. Oedd y Barnwyr eu hunain y bobl ffiledig. Cymwch chi Gideon. Mae'r angel yn ddod ato ac yn ei gyfarch, mae'r arglwydd gyda thi wr dewr. Dyna'r peth cyntaf mae'r angel yn dweud wrth Gideon. Ond i Gideon ddim yn swnio'n ddewr iawn. Pan mae'r angel yn dweud, wel, dos i chwalu allo'r Baal, wel, mae'n aros ys bod hi'n dywyll ac bod neb yn ei weld o, mae'n mynd i wneud o'n y nos yn y dirgel felly, ynddo? Wedyn, pan mae i'r fyddin allan, mae eisiau prawf. Ydych chi'n cofio'r hanes amdano fo'n rhoi cnu o wlan allan ar glith ar y cnu, ond ddim ar y tir, wedyn y glith ar y tir a ddim ar y cnu. Hynny di, doedd o'n ymddangos yn ddewr iawn. Ar un ôl, fe oedd Gideon yn dda iawn ar un adeg, ar ôl y fuddigoliaeth, oedd y bobl eisiau gwneud o'n frenin, a dweud gyd i fod yn frenin, a dy blant ar dod, a mae'n dweud, o na, no way. Nid my fi na ma bydd llywodraethu arnoch, yr arglwydd bydd yn llywodraethu arnoch. Ond wedyn, bellach ymlaen, da ni'n clywed amdano fo'n enwi un o'i blant yn Abimelech. Ac ystyr Abimelech? Mab y brenin. Mae Samson yn enghraifft amlwg o rywun ffiledig. Mynd ar ôl merched y Philistiaid, gadael i'w chwant i reoli, anghofio'r hyn roedd Duw'n i ofyn o lwr Nazareaid. A chi'n meddwl, mae hyn yn wir am bob arweinydd. Mae'r arweinwyr gorau da ni'n gael yn ffiledig, yn fethedig. Dyna pam ddylen ni byth rhoi rhywun ar bedestol felly, a meddwl bod nhw yn berffaith. Mae pob arweinydd dynol yn mynd i fod yn annigonol yn y pen draw. Mae penodell olaf llyfr y Barnwyr yn ofnadwy o dris. Maen nhw'n anodd i darllen efo'r pethau sydd yn digwydd yna. Anhrefn, anarchiaeth, trais, pobl yr arglwydd yn ymladd â'i gilydd. Oedd angen arweinydd gwell. Rhywun gwell. Ac yng nghyfnod y Barnwyr yma, dyma na deulu bach o Bethlehem, mewn newyn yn mynd draw i wlad Moab i geisio bwyd. A fanna trychineb yn digwydd. A Naomi'n dod nôl efo neb ond Ruth o Foabes. Ond o Ruth o Foabes fe anwyd Obed. Ac Obed yn dad i Jesse. A Jesse yn dad i Dafydd. Oedd Duw ar waith yn y cyfnod tywyll yma, yn parhau'r addewid am yr had. A fe fydde Dafydd yn dod yn frenin, a Duw'n deud wrth Dafydd, ohono ti mae yn dod a bydd i deyrnas o'n dragywydd. A bydd os mab Dafydd ymhen amser. Chi'n gweld mae hwn i gyd yn edrych ymlaen at y brenin mawr, y barnwr perffaith, yr un sydd yn dod, sydd yn mynd i goncro nid trwy ryfel efo cleddyf a byddin, ond trwy wendid, yn cymryd yn beie ar ei gefn ei hun,
A'i frwydr fawr yn frwydr lle roedd o'n gosod ei hunan yn agored ar Galfaria. I'r diafol a'r byd i ladd o. Dacw gariad, dacw bechod, heddiw ill dau ar bren yn y bren. Hwn sydd gryf, hwn acwn gadarn, pwy yn illar ymgyrchyn, cariad, cariad, welai'n perffaith gario'r dydd. Dyma'r newyddion bendigedig, dyma'r newyddion rhyfeddol. Mae gynddon ni yn gwaredwr gwell, y barnwr mawr sydd hefyd yn fugail da. Yr un sy'n wahanol i rywun fel Abimelech, yn llawn tosteri, un sydd ddim yn gwneud rhyw addunedau ffôl fel Jeftha. Dych chi'n cofio Jeftha? Jeftha'n mynd i ryfela a dweud, os na i ennill, peth cyntaf sydd yn dod allan o ddrws yn hi pan fyddai'n dod nôl, na i aberthu fo i ti o arglwydd. Yn meddwl falle mae Gio fydde'n dod allan neu ryw was rhywbeth felly, ond beth oedd allan i ferch i hunan. A'r hanes mor drist. Ond nid felly mae'n bugail ni. Dyma'r bugail da sydd yn rhoi einioes dros y defaid. Pan dych chi mewn byd o dywyllwch ac yn gweld yn y byd ni pethau tebyg i'r hyn oedd yn digwydd yn llyfr y Barnwyr. Atgoffwch eich hunan. Podd gall y bugail mawr anghofio ei annwyl Owen pan ddaeth o'r nef i lawr i farw er ei mwyn. Gwn mae dilys wirionedd yw fod cariad Duw yn para byth. Neithodd byth gadael ni fynd. Eith o afel yno ni a'n cadw ni hyd dragwyddoldeb. Oes na rywun yma sydd yn edrych i rywle arall am gymorth, am nerth bore yma? Oes na rywun yma sydd yn ymddiried yn rhywbeth arall i'w cadw nhw? Pwyswch ar Iesu. Pwyswch arno fo. Oherwydd mi fydd o'n eich cadw chi, ond y fwy na bod o'n eich cadw chi, mae ganddo fo faddeuant am eich beiau gwaethaf chi. Pob un ohonyn nhw. Ac yn ei feiau fo, yn ei drigaredd o, yn cuddio'n beiau ni'n llwyr, yma'r gobaith i bob un ohono ni. Beth am i ni ganu wrth i ni gloi am y Duw rhyfeddol yma sydd yn ei ras yn maddau yn beiau. Duw mawr y rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhannodd waith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni.
Diolch ti o Dduw'n Tad am bob un o ti ni roi ni sy'n helpu arwain yr eglwys, yn helpu arwain dy waith. Ond o Dduw'n Tad yn y pen draw, da ni'n gorfod edrych at yr un. Yr un sydd yn ben tywysog, yn berffeithydd ein ffydd ni. Yr un y gallwn ni ymddiried ynddo fo, a llochesu dan i adain bob amser. Felly bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein Tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen.